Та лунъясӧ волонтёръяс лӧсьӧдӧны да пелькӧдӧны Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеранъяслысь гуяс. Таво единороссъяслӧн акцияӧ пырӧдчисны спецоперациялӧн боечьяс. Субботник дырйи найӧ лӧсьӧдісны Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран Михаил Изъюров да сылӧн гӧтырыслысь гуяссӧ. Петкӧдісны йӧрсьыс усьӧм кор да киссьӧм лабич. Пуктісны сэтчӧ дзоридзьяс. Очень важно в рамках нашего партийного проекта «Историческая память». Талун зэв тӧдчана босьтны аслыным дӧзьӧр улӧ Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеранъяслысь гуяс. Кадыс мунӧ, рӧдвуж разалӧ. И тшӧкыда налӧн гуясыс турунзьӧны. На бӧрся некод оз видзӧд. А ӧд миянлы колӧ видзны геройяс йылысь паметьсӧ, кодъяс вермисны тайӧ вир кисьтана тышас. Найӧ козьналісны миянлы шуда олӧм. Та вӧсна миянлы быть колӧ лӧсьӧдны-пелькӧдны став эновтӧм гусӧ. Бӧрас водзмӧстчысьяс кӧсйӧны лӧсьӧдны потшӧссӧ, сувтӧдны лабич да пызан. Тайӧ 15-ӧд гу, мый лӧсьӧдісны волонтёръяс.